Kuv tham tau ib tug hluas nkauj, nws tsis ntseeg ho kuv ntseeg Vajtswv, kuv yuav ua cas? Kuv tus hluas nkauj wb nyob ib lub zos ua ke xwb, kuv tsis paub yuav ua cas li. Raws li tus kwv koj tsab ntawv lossis koj tsab comment uas koj kuj tau sau tuaj nug hais tias koj yog ib tug tub ntseeg tab sis koj mus tham tau tus ntxhais uas tsis ntseeg Vajtswv, nws thiab neb nyob ib lub zos ua ke kiag xwb. Yog li ntawd yuav ua li cas no yom? Txhais tau hais tias koj xav muab nws tso, tiam sis vim koj ntshai tsam nws tu siab, vim rau qhov hais tias nws thiab neb nyob tib lub zos ua ke kiag thiab xwb. Yog hais tias koj muab nws tso tseg mus tham dua lwm tus tshiab, ces nws yuav paub thiab nws yuav tu siab heev. Es yog li ntawd yuav ua li cas? Koj yuav tso zoo dua lossis koj yuav tham nws txuas ntxiv? Raws li koj tsab comment lossis koj tsab ntawv ntawm no ces lub ntsiab lus yuav txhais mus li ntawd lawm yom. Hais txog qhov no no mas tsis yog peb cov tub nkaus xwb, tiam sis yog peb cov ntxhais los tib yam nkaus, yuav ua rau yus muaj kev xav ntau tsav ntau yam, vim yus ntshai tsam hais tias ib hnub lub neej yav pem suab yuav tsis muaj txoj kev sib nkag siab thiab lub hom phiaj txoj kev xav yuav tsis zoo ib yam. Ces yog li ntawd yog ib qho uas ua rau peb muaj kev txhawj ntshai txog lub neej yav tom ntej, ua rau peb muaj kev xav ntau yam thiab nyuaj siab kawg nkaus li, los twb yog vim peb mus tham tau tus tub lossis tus ntxhais uas tsis ntseeg Vajtswv lawm. Yog li ntawd yog hais tias hnub no koj yog ib tug tub lossis tug ntxhais ntseeg uas mus tham tau tus uas tsis ntseeg lawm, no yog peb txoj hau kev rau koj txiav txim siab hais tias neb yuav sib tham txuas mus ntxiv los yog neb yuav sib faib nyias mus nyias. Txoj hau kev thib ib yog koj yuav tsum tau los tshuaj xyuas koj tus kheej hais tias koj muaj qhua hmoob xwm los yog koj hnov tau txog li cas, xws li hais tias txoj kev ntseeg tseem ceeb li cas rau koj lub neej. Yog hais tias koj mus tham tus uas tsis ntseeg Vajtswv, yog hais tias ib hnub koj cia li plam ntawm Vajtswv mus lawm, koj ho yuav xav li cas? Koj puas lees txais tau qhov no? Txoj hau kev thib ob yog koj yuav tsum tau siv sij hawm qhib siab nrog koj tus hlub sib tham kom sib nkag siab, xws li hais tias koj yuav tsum tau piav txog yam uas koj txhawj thiab ntshai txog lub neej yav tom ntej hais tias yog thaum uas nej sib yuav lawm ne, nej lub neej yuav tsis muaj txoj kev sib nkag siab nws ua li no, seb nws yuav teb koj li cas. Yog thaum uas neb tau sib tham tag lawm, yog hais tias nws lees txais tau txhua yam uas koj hais rau nws, xws li nws yuav tsis tawm tsam koj txoj kev ntseeg thiab muaj kev txhawb nqa koj txoj kev ntseeg, ces neb yuav tsum tau sib cog lus tseg hais tias yam twg neb ua tau thiab yam twg neb ua tsis tau, kom lwm hnub neb thiaj li tsis muaj txoj kev sib tu siab. Txoj hau kev thib peb yog koj thiab koj tus hlub neb yuav tsum muaj txoj kev sib yoog, uas yog sib yoog rau tej yam uas tsis txhaum rau neb txoj kev ntseeg. Xws li hais tias thaum koj tus hlub muaj rooj noj rooj haus, yog tej yam uas koj pab tau lawv ces koj kuj pab, qhov no yog txoj kev sib yoog. Tiam sis yog hais tias yam uas koj ho pab tsis tau, nws yuav txhaum rau koj txoj kev ntseeg, neb kuj yuav tsum sib zam, qhov no yog kev sib yoog. Es tsis txhob yog hais tias koj yog tus ntseeg, nws yog tus tsis ntseeg lawm ces cia li yuav muab cais tag txhua tsav txhua yam, es tsis sib pab tsis sib hlub li lawm. Yog hais tias neb muaj txoj kev sib nkag siab li no, tsis sib tawm tsam, muaj txoj kev sib zam txim, ib leeg zam txim rau ib leeg, tsis muaj txoj kev sib thuam sib ntxub txog ib tug txoj kev ntseeg, ces qhov no yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Txawm yog hais tias koj yog tus ntseeg thiab nws yog tus uas tsis ntseeg los xij, ces neb kav tsij sib tham txuas mus ntxiv, tsuas yog neb sib nkag siab sib tau tau xwb. Tiam sis yog hais tias neb tsis muaj txoj kev sib yoog tau, tsis sib nkag siab, ib tug pheej thuam ib tug txoj kev ntseeg xwb ces qhov no qhia hais tias neb lub hom phiaj yuav tsis zoo ib yam, thiab neb yuav mus tsis tau ua ke lawm. Ces yog li ntawd, tsim nyog lawm uas neb tsis tau sib faib nyias mus nyias. Hais txog qhov teeb meem no ntawm peb cov tub ces tsis luaj twg, vim rau qhov peb cov tub ntseeg, peb txawm mus yuav tau cov ntxhais uas tsis ntseeg Vajtswv los peb tsuas yuav coj los rau hauv tsev neeg ntseeg Vajtswv lawm xwb no ces kuj tsis ua li cas. Tsuas yog tus ntxhais ntawd nws nkag siab thiab nws hwm, nws tsis thuam tus tub ntawd txoj kev ntseeg xwb, thiab nws los nrog tus tub ntawd ntseeg nws txoj kev ntseeg los xwb ces yeej yog ib qho uas yooj yim xwb. Tiam sis hais txog ntawm peb cov ntxhais ntseeg Vajtswv, nws yog ib qho nyuaj zog vim rau qhov hais tias yog peb mus yuav cov tub uas tsis ntseeg lawm ces feem ntau yog peb mus ntseeg lawv txoj kev ntseeg lawm xwb. Tsis hais tus tub ntawd yuav ntseeg yam kev ntseeg twg los xij, tsis hais kev cai dawb qhuas, xam xab nam phuv, tsawg tsawg tus xwb thiaj li tseem uas ntseeg Vajtswv. Qhov no yog ib qho kev tu siab kawg nkaus rau peb cov ntxhais ntseeg. Yog li ntawd hais txog ntawm peb cov ntxhais, ua ntej uas peb yuav mus tham ib tug tub uas tsis ntseeg, peb yuav tsum tau xav ua ntej tso. Los yog hais tias hnub no peb twb ho tham tau tus uas tsis ntseeg lawm ces peb yuav tsum tau ua raws li peb yam uas kuv twb tau hais dhau los mus lawm.